Man iba-ibang produkto ang pigtatampok ngunyan sa Agri-Trade, Travel, Tourism and Food Expo 2024 sa Sorsogon City. Oktubre 14, kan ilansaran Expo, binuksan ini sa mga lokal na negosyante o small and medium-sized enterprises. Para sa exhibitor sa Sinda Anelia Asinjesa, bentahin ng gad na nagkaigwanin siring na aktibidad, ulit na mas nabibisto ng gad ang sa indang produkto na tatak Sorsogon. Malaki yung tulong kasi minsan nakakakuha kami ng mga big buyers, mga big clients from other like Manila. Malaki din po. Almost mga siguro kung mga 30%, 30 to 40% kasi yung iba gastos mi. Hali pa ang mga produkto sa Sorsogon City, asin sa 14 banwaan kan probinsya. Obheto kan aktibidad na matauanin oportunidad ang mga lokal na negosyante na mas maipabisto pang lalo ang sa indang mga produkto. 40 to 50 participants ang nag-intradig sa mga products per municipalities. Nagpe-present sinda per mga delicacies per municipalities. Opo. Makukuha ang expo sa NGC parking area asin Madoral sundo sa Oktubre 23. Parte man ang aktibidad na ini sa ika-50 taon kan Kasanggayahan Festival. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.